Sangrong salo Pabiachara Block Yuba Congress ni luajijakma bai Kumarghat ni BDO Sudip Bhumik ni thani deputation yapharjakha. Deputation yapharmani jorao manjakha Pabiachara Block ni achukphang Surop Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Aswk deputation yapharmani wngkha rega ni samung khlaimani rang jorao manya wngwi tongmani no rwgwi no Kumarghat Block ni BDO Sudip Bhumik ni thani yapharjakha deputation. Aboni yagulo patimungno twiwi BDO borokni samung khlaimani no cherwi naikolmani yagulo samung khlainairokni manthai rwjaknai hwnwi. ওনারা এসেছেন আম্বেদকর পঞ্চায়েতে যে রেগার কাজ হয়েছে, রেগার শ্রমিকরা মজুরি পাননি, সেই দাবি দাওয়া নিয়ে এসেছে। এবং একটা particularly ward number 2, এটা কাজের, ল্যান্ড লেভেলিং কাজের, ওই কাজের শ্রমিকরা এখন রেগার মজুরি পাননি, সেটা নিয়ে জানতে এসেছে। তো আমি ওনাদের অ্যাপ্লিকেশনটা রেখেছি। কাজের ডিটেলস আমরা ইনকোয়ারি করব এবং শ্রমিকরা যাতে অতি সত্বর মজুরি পায়, সেই দিকে আমরা স্টেপ নেব। আচ্ছা, মূলত স্যার, কয়টা বিষয়ের উপরে ওনারা ইয়ে দিয়েছে? মূলত রেগার মজুরি নিয়েই ওনাদের দাবিটা ছিল। আচ্ছা, মানে শ্রমিকরা মজুরি পাচ্ছে না, হ্যাঁ। এর জন্য। তো আপনারা ওনাদেরকে আশ্বাস দিয়েছেন কিছুদিনের মধ্যেই এলাকা থেকে পরিদর্শন করে খতিয়ে দেখবেন বিষয়টা। হ্যাঁ। আপনার পরিচয়টা দিবেন sir. Doctor Sudip Bhowmik, BDO Kumarghat RD. ধন্যবাদ sir. Aswk Pabiachara Block Yuba Congress ni achukphang Surop Chakraborty no khobwi Yuba Congress ni naikolnai Pinmoy Dhor, Jiapur Rehman, Somiron Debnath, Bhobon De no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang.